Oh, didi. Hello and welcome back to another video. Pisi Chai TV. Aji to it's a collaboration video with Deputy Commissioner and District Election Officer Noklak. Aro aji la video to SVEEP campaign la under thakibo. Systematic voters education and electoral participation. Tai khan aji tak to ki ki kam kuri na ase. Tai khan recently photo booth bi loi na ase. Aro aji la video to it's an awareness video. Manu khan ki, public khan ki question hudibo aro answer lobo moikhan. Tate wa tai khan konoba jaga te napunja te moikhan aware kuri dibo. Ena ase etu la video to. Etu karne tai khan bi yate moikhan ekjon baba dikhise, tai ke moikhan question khan ki ki election related tai ke bi hudibo. To baba, apni la nam khan first introduce kuri dibi. Moi laga nam Lam ase, moi town te bi kam kuri ase. Acha, acha. Thik ase baba, apni ke ekta question ena hudibo. Ekdom simple ase etu. Election time te vote dibole sal kiman ba sur hoi? 18 years pra loi kena voting kure. Oh, thank you so much. Tai aji first huda time te tai ekdom bhal right answer dise. Tai ke bi as an appreciation, etu election office pra dia apni ke bi ekta prize dibo. Thank you. Thank you. We are so lucky. Aji moikhan yate ground te kon ke hudibo na kene berai thaka time te, we have found our friend. Tai ke bi hudibo. Sadi, apni la nam first koi dibi. Moi la nam tu Itsan ase. Aro moi yate kam kuri thaka tu Noklak District Handloom and Handicraft Council kam ba kam kuri ase. Aro etu yate stall banai thaka tu Khadi and Village Industries tahan pra organize kuri kena etu exhibition thakibo koi ase. Etu la nam te moikhan etu kam kuri ase. Acha. Tai la introduction la opor te tai etia tai khan kam kura bi koi dise. Etia etu sadi, apni ke bi ekta ena simple question ekta hudibo. Noklak te kiman constituencies ase? Etu ekbar koi dibo apni. Noklak te duita constituency ase, 56 constituency ekta ase, aro 57 constituency ekta ase. Thank you. Tai bi hudia right answer dise, tai ke bi as a token of appreciation moikhan election office pra ekta dibo tai ke. Thank you. Aro yate moikhan ama ekjon log paina ase, tai ke bi hudibo. Yate moikhan la question set kura tu. Acha, ama, apni la nam tu kon ase na, aro yate ki kam kurina bohi na apni? Moi la nam Chongliu ase, aro moi yate eni sabji khan bikai na bohi ase. Acha. Acha, aro ama, etu apni ke bi ekta simple question hudibo. Noklak te DC tu kon ase na etia present thaka tu? Yate moikhan la Noklak te Deputy Commissioner Sir Ari Kamba. Acha, thik ase, ma'am. Apni thik bhal dise answer to, apni ke bi salam dia ase. Aro etu election branch pra apni ke bi ekta prize banai na ase, etu bi nijo. Acha, thank you. Thank you. Yate moikhan ekta ma'am log paise. Tai ke bi hudibo moikhan la question to. Acha, ma'am, first apni la introduction koi dibo. Apni la nam aro apni ki kam kori na? Thank you for the opportunity. Moi la nam to Ma'am Mathiam ase and I'm working as a teacher at St. Paul's School, Noklak. Acha, ma'am, acha. Acha, ma'am, aro etu apni SVEEP koina ekbar bi huni saise na huna nai na? Yes, I think I have heard of it. I think SVEEP is Systematic Voters Education and Electoral Participation. Acha, acha, ma'am, etu thik ase, apni koa nisina. Etu moikhan la video bi aji bana bi etu SVEEP campaign la hi ase moikhan na. Etu awareness, etu moikhan la citizen ki aware kuri dibole election related things na. Okay, okay. Aro apni ki ma'am ekta question hudibo mon jai ase aro. Acha, ma'am, etu Noklak te polling station tu kiman ase na? I think it's around 64. Oh, thank you. Ma'am, thik koise aro. Aro ma'am, ekta last question aro ekta. Acha, ma'am, etu ECI la full form to ekbar koi dibo, moikhan la viewers khan ki hoile. Okay, ECI la full form to Election Commission of India. Acha, ma'am, thank you. Apni thik right answer dise. Aro ma'am, etu election branch la as an token of appreciation ekta chutu gift ase adi. Thank you so much. Thank you. Yate moikhan ekjon kokai bohina dikhi ase, tai ke bi jai na hudibo etu moikhan la question toh. Acha, kokai, apni la naam toh koi dibo, aro Noklak te apni ki kam kori na bohe, etu bi koi dibo. Oh, moi la naam toh Sangmo ase, aro moi toh yate chuli kati na bohi ase. Acha, kokai, apni ke ekta ekdom simple ekta question hudibo. Etu BLO la full form de ki ase na? BLO la full form toh Booth Level Official na ki ase? Hoi, BLO, Booth Level Officer. Thik ase, apni thik answer dise, moikhan hudia toh apni ke bi bishi congratulate kuri ase. Acha, aro moikhan election branch para apni ke ekta small appreciation toh apni ke bi di dibo ekta. Etu apni la right answer dia karne ekta prize di ase. Acha, acha, acha. Thank you, thank you. Thik ase, thik ase. Hello, moikhan yate bi ekjon sathi khan pai na ase, tai ke bi hudibo. Etu moikhan la aji la question toh. To sathi, apni la naam first introduce kuri dibo. Moi la naam Machu. Acha, aro apni yate ki kam kori na bohe? Moi yate helper. Acha. Super counter. Acha. Noklak. Acha, aro etu apni ke bi ekta simple question hudibo from election branch of Noklak. Etu ECI full form toh apni jani na najani na? ECI la full form toh Election Commission of India. Acha, thank you. Apni ekta right answer dise. Tai ke bi as an appreciation from the district election office, tai ke bi ekta moikhan present dibo. Right answer dise apni. Yate moikhan baba duijon kam kurina dikhi ase. Tai duijon ke bi hudibo moikhan la question toh. Hello, baba. Acha, baba, apni duijon ke moi jun toh ekta duita question hudibo koina mon jai na. Etu first apni la naam toh introduce kuri diyo na, baba. Hongpi. Acha. Etu baba, apni toh Noklak te ki kam kurina bohe na? Ami motia kore. Acha. Aru ketiaba town sapha kore. Acha, acha, thik ase. Driving. Oh, TMC. Bhal ase, bhal ase. Acha. Acha, baba, aru apni etu election la side para SVEEP koina ekbar bi huni saise na huni nai? Acha, etu baba, SVEEP kowa toh full form toh etu English te Systematic Voters Education and Electoral Participation ase. Etu campaign te every year loi na tai khan. Ki ki photo booth khan hoile bi ki ki etu advertisement, youth khan ki hoile bi ekta games khan bi host kuri, youth festival bi host kuri, ena hi jai thake na. Etu aji la video bi etu la related hi ase moikhan. To etu karne apni ki bi ekta simple question hudibo. Etu apni etu thik answer dise koile apni bi ekta chutu prize hoile bi pabo koina. To baba, etu Noklak la present DC tu kon ase na etia? Ari Kamba na? Oi, Sir Ari Kamba. Sir Ari Kamba. Acha, thank you. Apni thik right answer dise. Apni ki bi election department para apni ki bi ekta small token of appreciation dina ase etu. Thank you. Thank you. Hello, aro moikhan yate ekjon kokai bohina ase. Super Travels te tai ke bi hudibo. Etu election la ki ki related questions khan toh. Acha, kokai, apni la naam first introduce kuri dibi. Ami la naam Jangu ase. Acha, aro kokai, apni tu yate ki kam kurina bohe na? Ami yate alak to upai nai, etu karne self employed kurina boha ase. Acha, thik ase. Kokai, aro apni ki ekta simple question hudibo. Etu election side para na? Etu apni para SVEEP koina huni saise na huna nai? Enika to huni sa nai. Acha, etu kokai, SVEEP to Systematic Voters Education and Electoral Participation koina ase. To etu every year na, etu ECI khan para enika ki ki chutu mutu funds khan release kurina, etu ki ki participate voters khan hoile bi educate kuribo di, etu la scheme under te na. Acha, acha. To aro apni ki ekta question ekta simple hudibo aro. Etu etia election lobole iman osor hoina ase, etu la election to. Etu la election naam tu ki hobole ase na? Lok Sabha election hobo. Acha, acha. Thank you. Apni thik right answer dise. Acha, aro etu election branch la side pra apni ke bi ekta token of appreciation dibo, chocolate ekta. Thank you. Hello, yate moikhan local entrepreneur, moikhan la didi ekjon log pai na ase. Tai ke bi hudibo moikhan la question set kura toh. Tai ke first introduction loi na moikhan ena question toh shuru hobo. Acha, didi, apni la naam aro apni ki kam kore? Etu short introduction ekbar kuri dibo. Moi la naam toh Lam ase, aro moi self employed, and then moi etu Appetite Hub run kuri ase, opposite Traffic Island, Noklak Town. Tai koa nishina, if you are around Noklak, apni khan yate Appetite Hub te ahibi, aro he is a certified chef. Apni khan ahina yate tai la bi kha la bi khabole paribo. Aro tai ke bi, didi ke bi ekta simple question hudibo. Acha, didi, etu apni SVEEP koina hunise na huna nai ekbar bi? SVEEP, acha. SVEEP tu ki ase koile is a systematic voters education and electoral participation. Etu Election Commission of India pra every year tai khan etu funds khan release kuri etu la under te, aro youth festival, youth voters festival ena bi host kuri thake na etu la under scheme te. Aro etu moikhan la video bi under SVEEP scheme te ase. Etu karne etu la under te thaka toh apni ke bi ekta question, simple question hudibo na. Acha, didi, apni etu BLO la full form jane na najane? Jane. Acha, ekbar koi dibo. Booth level officer. Acha, thank you. Apni hudia thik koi dise. Thank you. Acha, aro didi, apni ke election branch pra as an token of appreciation, apni right answer dia karne etu ekta dia ase. Thank you. Sathi khan, aro moi yate dukan ekta te ahina ase. He is a self-employed. Tai ke bi moikhan la question hudibo. Acha, kokai, etu apni la naam aro apni ki kam kore ekbar introduce kuri do. Oh, moi la naam Shu ase, aro moi etu pan dukan te ini chutu mutu sell kuri ni boi ase. Thank you, thank you. Acha, aro etu kokai, apni ki ekta duita question hudibo mon jai ase. Etu BLO ekbar bi huni saise na hunia nai apni? Hunia toh hunise. Etu la, etu full form ekbar koi dibo BLO la toh. Etu najane. Eku nohoi, moi koi dibo apni ki. Etu BLO toh booth level officer ase. Etu moikhan election time te bi tai khan bai sai di moikhan. Aro etu electoral enrollment tai khan hi sai di moikhan la di na. Eneka ase. Aro ekta question hudibo mon jai ase. Etu Noklak district te constituency kiman ase? Etu ekbar koi dibo. Duita ase. Nam khan ekbar koi dibo aro etu la. 57 toh Nokni ase aro 56 etu Noklak ta ase. Acha, thank you, thank you. Apni hudia nishina apni thik right answer dise. Congratulations. Thank you. From the Department of Election Branch, apni ke bi etu ekta token of appreciation di ase. Thank you so much. Thank you. Aji la video kun kun saise aro kun kun etia sai ase? Apni khan kiman jon morom kurina saise etu la video? Aro koa nishina etu la video tu is a collaboration with Deputy Commissioner and District Election Officer Noklak. Aro aji la video toh SVEEP campaign thakise, awareness campaign. Aro etu moikhan Election Commission la related questions khan, few questions ena set kurise, aro manu khan ke hudise. Kunuba toh jani na thakise, kunuba aro najani na thakise, moikhan para tak samjhai dise. Aro apni khan bi etia ki ki questions hudise, apni khan bi dikhi ase. Etu nishina, etu jani loa toh apni khan la, apni khan ki narakhi dina aro etu video nohoile etu ki shikise apni khan etu para tak share kuribi with your friends and families, nohoile bi napunja jaga te punjai dibi, etu request kuri ase. Kon kon participate kurise, thank you so much. Aro kon kon sai ase, thank you so much. Etu nishina in coming days bhal bhal video ani thakibo. Aro kunuba organization nohoile bi institutions khan moi ki collaborate kuribo mon jai ase koile, you can personally DM me in my inbox. Moi phone number dibo niki de, etu nishina moikhan kam kurim jabo koine janai di ase. Thank you for watching and see you in the another episode of Pishai TV.